thupha. Happy New Year. Khangno hunah, khangno makaite nah hun khat hong pia hi manah lungdam mahmah ing. Tuni inah i nai en leng nai 8 hi pan. Nai 8 a dong cih om sam lo hang hun tampi tak kingah maw. Ai sau lo leuleu lo, nidang ciang hong pia nawn kei le ci la lau zel cih dan khat hi inah. Ahi zong tuni inah tomcing nupi papite a ding ahi zong inah, khangno nungak tangvalte a ding ahi zong inah, naupangte a ding zong inah, a huampi inah tawm, hun tawmno cik khat kikumkhawm ding inah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. I thulu ding inah khangnote a ding theihhuai thu thum ci hi inah, Jesu Honpa Topa in sang ding. Nihna, nuntak sung nasep ding khensat ding. Thumna, dam sung koppih ding. Na maitang sungah kong et ciang a thumna ngen masa leng ut leu cin kilawm e. Ahi zong inah lawpsak mahmah ding gen nunung cih dan ahi zong. Ahi kei leh tua dan gen leh hong hel zel ning, khat vei lah a thumna lut, khat vei lah a nihna, a khatna cih dan inah tai kawikawi ni inah no a ngaihdan na siam leu cin. Bang hiam cih leh a tawpna a thumna gen mawk lehang na lungsim uah thumna bekbek hong pai mawk leng piang lo dei ciang maw. I thubulphuh ding inah Matthai a lian 7 a neu 7. I vekpi in sim ni. Ngen un, ngen un, na nget uh leh na ngah ding hi. Le na mu ding uh hi. Kiu un, na kiu uh leh hong kihon, kongkha hong kihon ding hi. Amen. Topa kammal a sim mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Page nihna. Evangelist minthang mahmah Frederick Brotherton Meyer a cih kha, a cih pa inah, tua le Pasian nasem minthang D. L. Moody a lawm lah hi inah, England a evangelist a a minthang mahmah F. B. Meyer in bang na gen hiam cih leh, nitak kizepna bek tawh na zi ding uh khensat kei un ci inah na na gen hi. Nitak kizepna bek tawh, a khiatna bang ai tam, na zi ding uh na khensat kei un ci. Nitak a pen bel limtak kitel khol lo dan hi tuak ai ve. Makeup khawng zong pa pian. Nitak a ci ni le ni lo zong kithei lo. A lu sawp maw sawp lo zong kithei phamel lo ai ve. Nitak a maw. Tua ahih manin ah hiah i siapa in ah bang na gen hiam cih leh, nitak kizepna bek tawh na zi ding uh na khensat kei un ci inah gen hi. Tua ahih manin ah i zi ding, i pasal ding i khensat tak ciangin a nu a pa hang hi lo inah, a puansilh hang hi lo, bangmah dang hang hi lo inah, na it ngiatte uh ahi ding thupi mahmah hi. Kei a ding inah Pasian in hong piak ngiat ka zi, kei a ding inah Pasian in hong piak ka pasal ding hi ci inah na khensat ngiat ding uh. Lungmuang taka muanlahna om het lo a na khensat ding uh thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah nong ngaih leh ken zong hong ngai ning cih dante pawl itna man hi khol lo ve. Pawlkhatte in ah hong ngai ing, na heh leh ka ciamnuihna, na heh kei leh ka cih taktak khawng peuh ci thei. Tua dan khawng a zong ciamnuih zanzan ding hi lo inah, zi ding pasal ding cih pen khat in hong ngaih man inah nang ngai cih dan hi lo zaw in, nang khensatna taktak, a puansilh nihte in a kizep dan, a pau dan cihte hi lo zaw inah, Pasian in hong piak ka zi, Pasian in hong piak ka pasal hi ci inah khensatna taktak na neihte bek tenpih ding. Nitak kizepna bek tawh en in, khen, zi ding pasal ding i khensat het lo ding. Cih ciangin a puatham bek lungsim kilunggulhna, pumpi kilunggulhna ciang bek tawh a kitengte i hih ding hoih het lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a pil ding, a hau ding, a kamtei ding ci ahi zongin ah, nasep siam ding ci ahi zong, nasep hoih ngah ding ci ahi zong, a hau ding ci khawng zong thupi mah. Ahi zongin ah tua i ngaih, i kingaih khit, i zi ding, i pasal dingah i khensat khit ciangin ah kizep dan khawng siam le zong a siam lo sang a siamte mah hoih zaw veve maw? Ahi na leh a mel hoih lo sang, a kizem nuam lo sang a kizemte mah zong hoih zaw veve. Pilna a nei leh a nei lo sangin ah a nei zaw deuhte mah zong hong hoih zaw veve in, ahi zongin ah i bulphuhpi pen ding a dena i gen mah bangin nitak kizepna ciang peuhmah bulphuh kha het lo in ah, ama i hinate tuamtuamte bulphuh kha het lo in, aw, hih pen ka zi ding, ka pasal dingin ah Pasian i hong piak ngiat hi ei ci-a i khensat ding, i khensat ding. Tua pen tuni-in ah khangnote hong gen, hong hanthawn nuam ka hi hi. Khualamah papi khat sumbuk sai in ah, ko neu lai ciang bang bel ong mian mah khol lo, hi zuahzuah ahi ve, kidelh peuhmah in. Khatvei a inn ah ball pen ka lei leh ka sum tawi pen a dal lian mah khol lo in ah, ahi zong ball pen khat ka lei pen nen ahih manin ong khek, an sum nen ong khek kik dih ciang buai lo mahmah in a khutme kuaikuai, thum vei li vei lumlet kei a khutme. Ka hehpih huai, tha suak peuhmah in, aw, hih mun san lian ah, aw, a pasal a panpih zo dingin ah, laitan ahi kei leh kanan bang ciang hiam maw khat na na tuat thei hen ah hi leh bangzah tan hoih ding cih pen bel phawk mahmah in, tua pen tu dong mah in ka mitkha mang lo mawk hi. Tua mah bangin ah nupa ding i cih zong, tua dante pawl zong et theih ding kisam a, upna lam ahi zongin ah leitung thu ahi zong, tua dante pawl zong i et ding kisam hi. Pawlkhatte in ah a zi ding, ahih kei leh a pasal ding pen bel a tuamtuam, view tuamtuam pan en in ah, bang ci dia, amah a bat khak ding lau hi. Amah a bat khak ding. Cimah amah degree ngah khat ahih leh a zi pen degree ngah khat ahi dih deih lo cih khawng hi mawk hi. Tua pen i ngaihsut khelhna mahmah hi. Nang laitan bang ciang hiam khat tung ding, na zi ahih kei leh na pasal a kilawm ciang khat, degree khat beek, diploma khat beek, associate degree khat beek ngah kei leh level hong kikim loh tak ciang haksatna om veve hi. Tua mah bangin ah khangthakte in zong tua dante pawl zong i et ding thupi mahmah hi. Tuate sangin a thupi zaw ah, aw, hih pen bangbang ahi zongin, bangbang ahi zongin Pasian hong piak ka zi hi, Pasian hong piak ka pasal hi ci-in ah sang siam a, tuate bek mah i tenpih ding in ah khangnote nambat thumna tawh hong pan masa ing ei. Topa na telsiam in thupha hong pia hen. Jesu Honpa le Topa sang ci. Amen. Honpa le Topa. Honpa cih tak ciangin ah i mawhkhelhna tang dingin ah Calvary singlamteh tung sihna hong thuak in, i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak in ah ei mawh nei lo tang kingkeng. I vangik khempeuh, mawhna hang a i thuak ding gimna khempeuh hong lakkhiatsak in ei mawh nei lo tang kingkeng. Hong honkhia pa hi in ah, hong hotkhiat khit tak ciangin ah bang hi lai hiam cih leh i Topa hi lai hi. Amen. Mi tampi takte in tua mun pen kingaihsun kha lo hi. Tuni-in Jesu Honpa le Topa i san tak ciangin ah ei pen mi thak suakin, I nuntaknate hong kilamdangin, bang hang hiam cih leh nidanga i To a tuam hi in, Jesu i san khit tak ciangin ah i To hong kidang ahih manin i nuntakna zong hong kidang kul hi. Amen. Tua ahih manin ah nungakte pasal na neih uh ciangin bang hiam cih leh, pasal na neih uh ciang a beisa na lawm ngaihte uh, a beisa hong helhelte, a beisa na kingaihpih om phial zongin, pasal na neih uh ciang na bang hiam cih leh, tuate khempeuh nusia, na zawlui thu khempeuh nusia, na ngaih, na kingaihpih ngei uh nih le thum zong om kha ding hi. Pawlkhat ten bekah melei ang ci nuam lai kha ding. Pawlkhatte bang bel deihkaih lua mahmah in ah. Mah tawh. Kingaih lam zong thei lo, kikhen lam zong thei lo, cih dan a. Lawm ngaih. Pasal nei hakte bang lawm ngaih hau kha ding na ve. Tua bang dan mah hun khat om kha ding hi. Ahi zongin pasal na neih tak ciangin tua na zawlui thu teng khempeuh, maw, zawlui thu teng khempeuh, i inn mahmah, i nu i pa, i sanggamte, i hihna khempeuh bangci nusia lian ding. Amen. Nusia lian a tua i pasalte tungah bangci a, oh, Topa, pianthakna tawh kibang mahmah hi. Tua mah Lai Siangtho sungin ah innkuan nupa thu le hih pawlpi thu khong, gupna thu khong a genteh tangtangna tua hang hi. Numei in ah pasal i ukna nuai-ah a om ding hi a cih mah bangin, pasal nei ding tak ciang nungakte in ah tua na kingaihpihte khempeuh nusia ding, nusia ding, khensat lian ding in ah. Ei Zomite in khensat le khentat cih khong buai mahmah hang in ah, Mangpau decision songphiat. Kei bel khentat le khensat tawh buai lo. Decision hi le songphiat. Khensat lian. I khensat khit tak ciangin ah na pasal ding pen nih le thum, na lawm ngaih 10 a phial zong, 10 a phial zong, 10 a om ngei phial zong, na pasal ding pen nih le thum hi lo, khat bek hi. Tua mah bangin ah gupna thu ah zong, nidangin ah siatna tuamtuam, zongsatna tuamtuam, mawhna tuamtuam na bawl phial zongin, Jesu in ah tua ka mawhna teng khempeuh tangin a sihna hong thuakin, tua Jesu in ka mawhna hong maisak hi. Tuni a kipan Jesu pen ka Topa hi hen, ka Honpa hi hen ci-a na khensat ni pen nang pen Pasian ta a suak thei pan hi teh. Tua mah bangin nungakte zong pasal nei ding na khensat lian uh ciangin ah, nidangin ah na ip lah mahmah pasal hong hel, lai hong khak, phone hong set, email hong khak, inn ah hong hel, bangzah bangzah om phial zong, pasal na nei ding tak ciang khat bek hi ahih manin ah, tuate khempeuh nusia, tuate khempeuh cancel, tuate khempeuh khensat in, bek tham lo i nu i pa, i sanggam, ei Zomite pau le i beh i phung, i inn i lote nusia ngiat a, aw, nang pen ka pasal ding hi teh. Tuni a kipan nang i ukna, nang i makaihna khutnuai-ah om ning ci-a i khensat ni in ah, tua pen kitenna man taktak hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn gen nuam hi ing. Tua mah bangin pianthakna man taktak zong tua hi. Pasal nei ding in ah, pasal neih khit tak ciangin zawlluite khawng peuh ip lah kik kei ding in ah, zawlluite khawng peuh tawh va kithuah kik kei ding in ah, lengla khawng va do kik kei leng. Mangmuhna Lai Siangtho sung bang ci a, sa la sa lo, vot la vot lote bang ci, ka kam sung pan kong siakhia ding hi a ci tawh kibang hi. Amen. Tua ahih manin i pianthak khit tak ciang zong, Jesu pa le Topa i san khit tak ciang zong, nidangah i nusiat, i zongsatna, i ngeina, mawhna sungah i kibualnate sungah kibualbual, va nung hekhek, va sawksawk kik cih mawk pen Pasian in deih het lo hi. Ka kam sung pan kong siakhia ding hi ci mawk hi. Lauhuai mahmah hi. Lam khat pan bang om lai hiam cih leh, thu khat leuleu ah, Kawlte in a nge chit uh cin, neu lawm. Nge chit uh tawh kiteng kha lo zong pawlkhat om khin hi ve maw. A kisuang peuh khut lam ci leng pawlkhat a lam takpi ci sin. A bangbang ahi phial zong, neu lawm tawh kiteng le hoih mahmah a ci om mah bangin, neu lawm tawh kiteng in a lawm ngai ngei lote pen bel, mataw, midang tawh ciang a kiho khawng mu le, a kiho pak khawng mu le pen, bangci dia, hong muangmawh den kei a ci zong om in a, tua bel mimal tawh kisai vak in. Tua mah bangin i piana kipan Sunday school khangin, biakna sung pan khangin, mawhna, zu le sa, khamtheih guihtheih khawng ah zong, vakthapna tuamtuam, cini zongsatna tuamtuam hih khol lo. Tua pana Jesu Honpa le Gumpa sang thei in a, tua banga Pasian thu a khang lian in a, kei pen tua banga ka mite bangin a zu le khamtheih guihtheih, teep le muamte ka zat lai, ahih kei leh lawng ka sate ka zat lai, tua bangin nu le pate thu mang lo in a, om khol lo in a, tua bang lian a, den a gen mah, nge chit uh tawh a kiteng upa om mah bangin, Jesu a neu a kipan Pasian thu zong biakna sungah khang ahih manin a, Jesu Honpa le Topa sang in a, tua bang a khangte pen Pasian i a zat dan kibang het lo hi. Pasian in makai lianpipi ding na teel se hi tate. Ip lauhuai mahmah hi. Enhuai mahmah hi. Sawltak Paul uh te dan a Pasian a zat te hang evangelist ciang bek na zang in a, cih ciang thupi kei cihna hi lo in, tapidawte langpang in a, bawlsia in, nasiatakin a na a sem ngeite pawl, mipi makai, biakna makai khawng na na zang khol lo in a, neu tung a kipan a Kha Siangtho tawh kidim a, maw, Kha Siangtho tawh kidim a, siatna peuhmah hih khol lo a, biakna sungah khang a, nu le pa khut sung pan a kipat ta a, a khangte, tua tak ciang a sia le pha khen thei khit tak ciangin a, siatnate, zu le sa kipan khamtheih guihtheihte hi kha lo, siatna tuamtuam, zongsatna tuamtuamte kidia kha lo, nu le pa khut sungah khang, nu le pa thu mangin, tua bangah a khangto khangno tampi takte in a, hun khat tak ciangin gupna thu hong sang thei in, Jesu Topa hong sangin, hong san tak ciangin a, a lamdang Topa in a nuntakna mite sangin lamto zaw in, mite, mi tampi tak a makai dingin a Topa in na zang hi. Tua bang ahi dingin a khangnote thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian na sem tektek, Pasian i mizat tektek pen kibang het lo hi. Zong tuate pen a Pasian nasepna uh zong lawhcing phadiak hi ci-in a Lai Siangtho siamte in zong gen uh hi. Hale khangnote tuni-in a khatna ah khangnote theih ding, Jesu Honpa Topa in sang ding ci. Piangthak ci zong, nihvei suahna ci zong, gupngah kitel sinsen ci zong in a, Jesu Honpa le Topa in sang ci zong, a vekpi in i gen nopna a kibang hi in, a kammal zat a kibang lo bek hi in. Tuni-in a na zi ding na zon ciang, na pasal ding na zon ciang, nambat khat na piangthak hiam? Tua bel kisettel pah ding. Nang e leh na piangthak hiam? Amen. Piangthak taktak na hih leh, Jesu Honpa le Topa sang taktak na hih leh pen, na pasal ding, na zi ding pen Piangthakte mah zong pah ding hi teh. Amen. Pawlkhatte in ah, tua bang sese kul kei e, bang ci a, kei tawh ka kiten khit ciangin ah Pasian thu hong thei in ah, biakna sung hong kihel in hong piangthak le zong kha mangthang khat a man ding hi lo ka hiam ci-in ah, pawlkhatte in zong na ngaihsun thei kha mah hi. Korin laikhak sungah zong tua bang om in, ahi zongin ah a negative lam tamzaw ahih manin, tuni i gen nop thu in, piangthak, piangthaksa mah, Jesu Honpa le Topa sangsa mah khatna zong ding hi hang. Nungak tangvalten nitak kizepna tawh en kei ni. Pilna, siamna, melhoihna le kamsiamna, kizep dan tuamtuam tawh en kei ni. Kivakna tuamtuam, pilna, siamna, hauhnate, hihna tuamtuamte en kei ni. Khatna, piangthak, Jesu Honpa le Topa sangte mah zi ding, i pasal dingin ah zong ding hi hang cih gen nuam hi hang. Tua leh piangthaksa khat in, piangthaksa khat in biakna mi, thu um mi ahi lo khat tenpih ding cih khawng pen, a tenpih khit uh tak ciangin ah bang lo teng suak cih khawng zong khat veivei mun khat khatte ah kimu thei hi. Lauhuai mahmah, dahhuai mahmah thu ahih manin ah, tuni-in a diakdiak numeite bang pen pasal a neih khit uh ciang, a pasal in ah ama i upna bang tan hiam, piangthak maw, piangthak lo maw cih en peuhmah lo in, ama i ngaihsutna, ama view khat pan en in ah tenpih ziau in, a nungsangah buai mahmah in, a sawtna ciangin a pasal cih bangbang mang in ah biakinn zong tung nawn lo, biakpiakna zong pia thei nawn lo cih mawk pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah i han, khatna piangthaksate mah tenpih ding cih Lai Siangtho tungtawnin ah gen nuam hi hang. Matthai lian 7, a neu 7 in ah, ngen un, zong un, kiu un ci hi. Khatna nget ding, i kuppih ngen ding. Kum 18 na phak a kipan kuppih ding. Pawlkhatte in ah 13, 14 a ci zong om in ah, kei bang bel na kum a cin mateng bel buaina i dah lelleu cin, a ci nuam pawl hi ngei. 18, 18 na phak uh ciangin ah na kuppih ding uh thu ngen pan un. Thu ngen ding. Zon hun le nget hun zong thuah khop hun pawlkhat om hi. Nget hun 18 hi in ah, 25 hoi, nget hun le zon hun thuah kul ta hi. Amen. Bem ci leh 25 khawng pha na ngen pan mawk leng pen hong kai lo khat ahi ve. Tua ahih manin ah nget hun le zon hun thuah ta ding, 25 i phak khit leh. Amen. Kiuh hun hi ta hi ve tun. Kiuh hun pen bang hiam cih leh 25 le 30 kikal hi. 30 i val khit leh bel zon hun la val ta hi. Nget hun la val ta hi, kiuh hun la val ta hi. A vekpi a thuah khawm a lo sia zia zia ta dih lo dia. Na sang siam uh diam thei lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ngen un, zong un, kiu un a cih pen nungak tangvalte a dih pen a hun khat om mawk ei. A hun khat om mawk. Bang hiam cih leh 17, 18 i phak kipan na na ngen ngen, na na ngen ngen khin peuh leng pen 25 i phak ciangah zong dih hi ta ei ve. Tua hi ciangah na na ngen khin khin, na na ngen ngen khin peuh leng i zon tak ciangah haksa nawn lo hi. Vai tampi tak. Bang hiam cih leh Pasian kiang ngen ngen khin, Pasian in i ngetna tungtawna i zon dan ding Pasian hong hilhhilh khin ta hi ve. Amen. Na na ngen kei leng bel nget zon dan zong thei lo. Nget tawh zon tawh, bawh tawh lawh tawh a ci dan ah maw. Tua na na hi mawk ei cia en, i nget hunah na na ngen kha lo i hih manin ah zon hunah zong kizong kha lo zel ahi ve. Tua ciangah a ngen kha lo, a zong kha lote bel kiuh tawh bang tawh i thuah pah kul ding in ah. Bang bai zongin 25 le 30 kikal pen hih Lai Siangtho siamte genna kiuh hun hi ta hi ci. I kiuh nai kei khak leh, denai gen mah pen zon nget tawh, zon tawh kiuh tawh thuah khawm ding hang a. Ahi zongin ngen lopi, zong lopi in ah i kiuh ziau khak le bel, dena i evangelist pa F.B. Meyer i a gen, zan nitak kizepna bek tawh zi ding a late i suah khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ngenin zongin a kiute hi ding in ah nungak tangvalte Topa'n thakin thupha hong pia hen. Tua bang hanga ngak kul maw? Ngak kul hi. Ngen, zong, kiu, a sensen om hi. Ngak kul. I ngak ding pen bang hiam cih khat a piangthak taktak ahi ding ngak kul hi. Amen. Bang ci hiam cih a piangthak nai lo khat. Next step ah nang pai lom. Piangthak nai lo khat. Maw. Piangthak nai lo khat pen kitenpih thei nai lo, a pianthakna ngak kul. Thu ngetsak kul. Maw. Itna man taktak ngah theih nadingin. Pasal hong nei taktak leh, maw, Jesu Honpa le Topa sang ding ci piangthak taktak cih tak ciangin ah, denai cih mah bangin i mawhnate khempeuh nusia, zongsatna tuamtuam, gitlona, khamtheih guihtheih zu le sa zongsatna khempeuh nusia cih ciang pen bel piangthak hi nai lo ve. Bang hiam cih a kikhel hi pan, zongsatnate nusia in ah, tuate zang nawn lo cihna hi pan in ah, Topa, Jesu pen ka Topa hi. Tuni a kipan nang a hi tang Topa. Nang bek mah hong uk, nang bek mah in ka nuntakna hong uk ta in ci a, Jesu kiang i nuntakna khempeuh i ki-ap ni pen pianthak ni hi. Tua mah bangin nidanga a zawl lui, a helte khempeuh, lai hong piate khempeuh, ci zongin a kizoppihte khempeuh nusia a, tua ciang ahi nai, kitenna taktak hi nai loin, tua kitenpih ding pa tawh, aw, u aw, tuni a kipan ta ci. Nang i ukna, nang i makaihna sungah kei om ding hi ta ing. Ka pumpi, ka nuntakna nang i makaihna sungah hi ta hen ci a, ka pasal taktak hi ta. Tua in ah kitenna man taktak hi. Tua mah bangin tua mu dinmun ciang tun theih nadingin ah, numei lam pan ahi zong, pasal lam pan ahi zong, ngak kul hi. Na ngaih mahmah khat ahih leh a pianthak nadingin ah, nang kut ahi zong genpih mai uh. Ahih kei counsellor-te maw, siate maw, camp khawng zong paipih mai uh. Crusade khawng zong paipih mai uh. Na ngaih taktak, piangthak nai lo khat tawh na ngaih leh, a hun ngak kul ahi ve. Ngak kul. Online khawng pan a kimu zuau hi na maw. Online khawng pan man i ten tak cianga phit ta lo kiten lo e. I man kizaih, tuni bang man 10 kizaih ka le ta, a hoih pen kitel in a kipost ahi ve. Tua hi manin Facebook khawng pan a mante khawng tawh i khenthat ziauziau kikhial mahmah ding. Pawlkhat ten mi a khawng suang thei lai maw. Letzi khawng zong pen mi lai, mi khawng pen a sak thei lai hi maw. Ai ken a tuamtuam ci ni. Hi na, a ci khawng a ngo ding khawng kibawl thei lai maw, tua Photoshop siamte. Tua hi kei, mel khawng zong kibawl thei lai. Zangkong a suli uai a man ka kizaih, passport man ka kizaih pen hoih lo mahmah hi cia, kum 10 bang ken zang kai ve. Tua dan mah min zong pen, tua dan mah, a man hoih pen mah hong post ding ahih manin ah, online khawng pan ah i kiho ziau khawng peuhmah tawh na i khensat het lo ding. Tua ahih manin ngak ding, kimu ding, ama i lungsim khelkheh ding. Tua pen nungak tangval ten ah i ngaih taktak, i tenpih dingte pen ngak kul hi ci-in ah gen nuam ing. Bang dong ngak kul hiam cih kha thu ah telcian dong ngak kul hi na. RTEV pen Revised Today's English Version pan hi na. Luka lian 9 neu 25, mi khat in leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam, na na ci mawk hi. Tua ahih manin ngak kul hi. I zi ding, i pasal ding, kha thu ah telcianna a ngah dong, a kitelcian dong, piangthak taktak ahi ding kisam hi. Maw, piangthak tak ahi ding kisam hi. A ban zom ah en leng Korin nihna a lian 6 a neu 14. Hih pen Zomi Standard Version pan ka lak in ah, thu um lo mite tawh a kituak lo hakkol puakhawm kei un. Dikna le gitlohna kikhawlkhawm thei ahi hiam? Khuavak le khuamial kipawl thei ahi hiam, na na ci mawk hi. Tua ahih manin ah i zi ding, i pasal ding pen piangthak le piangthak lo cih khawng, thu um mi le thu um lo mi cih khawng, Lai Siangtho in ah limtakin na na gen ahi ve. Thu um lo mite tawh a kituak lo hakkol puakhawm kei un, lian ahi ve. Tulai khangte pau le, khangthakte pau lan, piangthak le piangthak lo kiteng kei un, hi lai lai ve. Thu um mi le thu um lo kiteng kei un. Dikna le gitlohna kikhawlkhawm thei ahi hiam? Khuavak le khuamial kipawl thei ahi hiam, ci hi lian mawk hi. Tua ahih manin i kim le paam panin ah i sangkahpihte, i naseppihte, i paktat zong om thei kha ding hi. A mel khawng zong hoih i sak zong om kha ding hi. Zong hong ngek bawl zulzul om thei kha ding hi. Zong hong zolzol zong om thei kha ding hi. Message khawng khakkhak zong om thei kha ding hi. Ei a te sang a kam uh zong khum zaw thei kha mai ding hi. Tuate khawng um kha kei un. Tuate khawng um kha kei un. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah a nunggu i kiten khit cianga thu ding mukhol mahmah ahi, mukhol khin ahih manin ah i kiten ma in ah bang na gen hiam cih leh thu um lo mite tawh kiteng lo ding. Tua ahih manin a diakdiak ei gam thumna i tun khit tak ciangin ah en pen tua dante ki-en kha lo in ah kim le paam pan i kikholhpihte i muhna ciangciang tawh kikhensat kha in, ei Zomite US i tun zawh kum 10, 15 khawng i pan thu um lo mite tawh a kiteng om ta hi hang. Dahhuai mahmah hi. Tua ahih man tuni-a kikhawm nungak tangvalte in ah a diakdiak i ngaihsut dingah Lai Siangtho in bang na gen hiam cih leh thu um lote tawh na kiteng kei un. Khuamial le khuavak kipawlkhawm thei lo hi. Dikna le gitlohna kipawlkhawm thei lo hi. Amen. A zui siam ding le a nuntakpih siam ding in ah nungak tangvalte thakin Topa'n thupha hong pia hen. Etena ya, Go Lian nang zang pai dih ve. Thu lim ngai mahmah cih nang letsong pe ning. Hi lo, hi lo ya. Tua, tun ken amah kai leng ol zaw ding, aman kei kai suk leng ol zaw ding a. Aman kei kai suk leng ol zaw ding ve. Bang hang hiam, kei sang a om zaw maw. Tua teng hi zaw ve lawm. Nungak dan a haksa mahmah ding sai lau pian a. Tua bel ol mahmah hi ve. Ol mahmah. Tua ahih manin ah kei a sang a om pen thu um lo mi. Thu um lo mi. Sorry, kei thu um mi. Amah pen thu um lo mi in kaihto ding haksa hi ve. Haksa. Haksa mahmah hi. Maw. Thu um lo mi khat pen bel piancil pan na pattah kul ding ven. A kipat cilin Pasian in van le lei bawl hi cih ta pattah ding mawk haksa mahmah hi ve. Maw, tua hi ciangin ah kei thu um mi ka hi hangin, kei piangthak mi ka hi hangin, a nuai-a omten hong kaihsuk ding olzaw hi ve. Olzaw hi. Tua ahih manin ah thu um lo mite tawh ka kiten hang bang phamawh hiam? Ka pianthakna hih ka tapidaw nuntakna bangmah kilamdang kenteh ci-in ah lungmuang, kilungmuang ziausak kei in, kilungmuang ziausak kei in. Thu um mi le thu um lo mite cih thadah, piangthak le piangthak lo a kitengte nangawn zong bang hang hiam cih leh a kiten khit uh ciangin a zi hang maw, a pasal hang maw, damdam nidang a lawp mahmahte nangawn zong hong lawp zo nawn lo. Nidang a thungen la hat, biakna hat, Lai Siangtho sim zong hat, phatna biakpiakna zong lawp mahmah napi in a pasal neih ciang, a zi neih ciang kidang, kidang, kidangin nidang a maigual lama tute pen a nunggual, a nunggual, a nunggual sawn a ci biakinn tung zo nawn lo thei hi. Tua ahih manin ah, den a i gen mah bangin piangthak lo khat pen kaihtoh ding pen haksa mahmah hi. Go lian bilbel nang ci mai leng la na heh ken a, kei lian zaw deuh ka cia. Hong kaito leng zo thei kha ding kai ve. A hiang kei ka let zawk kul, ka hat mahmah kul ahi ve. Ka hat mahmah kul. A hiang tang enpi, ya, enpi bang bel aman hong kai leng zo dei ve. Aman hong zo dih ta. Maw. Tua ahih manin ah hih na ngah mahmah ahih leh a piangthak kei zong phamawh kei, thu um lo mi ahi zong phamawh kei, ngah mahmah ing na cih leh na kaihtoh teta dih maw kai ve. Ahi na, na kaihtoh teta dih. Tua pen bel haksa mahmah dih. A kisap le antan thunget khong na neih zia kul dei ve. Tua banga na ngap khol kei leh Lai Siangtho cih bangin ah mang ziau le lo, na ngah dih vai ol mahmah. A pianthak dong ngak dih, pianthakna thu ngetsak dih. Lawm aw, tua ci, tua ci, tua ci. Ngak dih. Tua ciang a hun lapin ah thunget kipan dih. A hun lapin ah zon kipan dih. Nget tawh, zon tawh, kiuh tawh i thuah le pen bel cih pen ngen nuam hiang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho gen mah bang thu um lo mite tawh kiten ding Pasian in deih lo ahih manin ah tua a telsiam ding nungak tangvalte thupha hong pia hen. A zomah kivak nading kician neih dong ngak. Mataw, kivak nading. I Zo la pen hoih mahmah, kei bang ka tangval lai bang ngaingai kha in ah ka ngaihsut kik ciang bel kisik mahmah kai ve. Inn le lo nek ding om lo. Ngaih nang tawh om peuh le mun khempeuh nuam e cin ka lai sai. Zuau bekbek hi. Zuau bekbek hi. I nek ding mah om pian in a puan khawng mah nei zek leng maw. Mawtaw khawng mah zong om le om pian le hi lo ia. Nungakte bangin bel tangvalte mawtaw koi hoih pian hiam ci, koi hoih zaw hiam ci en veve oi maw. Ahi na le. Tua dan mah in ah khat veve i Zo late zong lunglen khuangaihna le guallelh late pawl bang ngaingai dah le leng kei bang hoih sa ngei. Aw, amen. Inn le lo zong nei ding, silh le ten zong hoih ding, mel zong hoih ding, zong piangthak ding, pilna zong nei ding. Amen. Nasep zong hoih ding, citak ding, kukal ding. Tuate kan bang om peuhmah dih. Amen. Tuate kan bang om dih. A hiang tuate bek en lo in ah, den a i gen mah bangin ah, hih pen Pasian in hong piak ka zi hi, ka pasal hi ci-in ah tua i khensatna munah i khelh loh ding tua ciaphiat in ah hong hanthawn nuam zel ing. Lai Siangtho in ah na nuntak nading zong masa inla, na an nek ding a kician, a kicin ciang bekin na inn ding lamin zi le ta nei pan in ci. Tua ahih manin hih sungah nungak tangvalte in ah hun lo phat lo ah maw, high school khawng zo liamliam in ah pasal khawng nong neih pah ding uh, zi khawng nong neih pah khak ding uh lauhuai hi maw. Bang hiam cih leh i nuntak nading bang na sem ding cihte pawl ngimna kician i neih ding kisam mahmah hi. Bang hiam cih leh sang i kahkah tang buang, pilna i sin tangtang buang, nasep khat beek i din zawh ding, tua zong ngaihsut huai mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah gen nuam hi ing. Nu le pa phalna ngak, nu le pa phalna ngak, nu le pate in ah hong phal loin, kigu ziau, kitaipih ziau cih dante pawl pen hehpih huai mahmah hi. Lai Siangtho zong deih lo ei ve. Lai Siangtho ten, Lai Siangtho na pen nu le pate pen mo lau na, sorry, mo khau na, zi pui un cih pen nu le pa tavuan mawhpuak a piak ngiat hi in ah, nu le pate i hong lungkimpih mah pen thupha om in, nu le pate i hong dampih sungin ah kiten pen tua pen a hoih mahmah hi ci. Hih sim khinkhian cih khawng, court khawng pai in a lem a thu ziau cih khawng, tua dan khawng i nei hi lo ding kisam mahmah hi. Honda, nidang zong khangno hun ah ka ngen ngei ta kibang tuma kum 3 lai in ah, Honda mawtaw bawlna, Honda factory ah ka sep lai in ah, ka naseppihpa in ah bang ngen hiam cih leh, ko khat vei break time ah kam kinial zel e, kam kinial zel in ah, amah bel girlfriend bek bang ne maw khol lai khin dan hi, biakinn a tung ngei lo in ah, biakinn a tung ngei hiam, ka pi in khat vei paipih ngei ka neu lai cih dan khawng hi in ah, na nu le na pa, ka nu le pa pen koi lam tung hiam thei keng ci in ah, happy way sa mahmah ing. Bang ngen hiam ci tua pa in ah, test drive na thei hiam ci. Ia thei mah ing, test drive, mawtaw ka lei mah test drive, a nuam hiam ci test drive in ah, ka deih leh lei, ka deih kei lei lo ci in ah. Tua dan mah hi, zi ci zong test drive hoih hi ci in. Aw, hi lo hi, mawtaw pen non-living thing. Ei pen living, bang a? Living thing maw? Ei pen Pasian a lim le mel sun a hong bawl hi in ah. Tua nang i nuntakna nei lo na khawng tawh kiteh maimai ken. Maw. Nang pen mawtaw pen tampi tak lei thei lel hi teh. Inn zong lei thei teh, na deih peuhpeuh lei thei, sum na neihna lei thei lel, na zonzon a lei thei teh. Ahi hang na nuntakna lei thei lo hi teh. Mihing nuntakna le hih van khawng na khawng tawh teh ken. Ci in ah. Lai Siangtho ci ci leng bel um vet lo ding ciang a, tua lam peuh lutpih vet lo ve. Tua hi in ah, i sangkahna khawng, i nasepna khawng ah, pawlkhatte in ah, lawm ei, kiteng veve ding hi viang in ah, cih dan in ah, tuamtuam hong zol le um lo lo ding, muang lo ding. Tuate in ah lungsim lunggulhna le hong khem nop man ahih manin ah, pasal na hi, tangval na hi uh zong, nungak na hi uh zong in ah, na kiten ma limliu in ah test drive kisin cih peuhmah na zat loh ding uh. Lai Siangtho in ah, pasal in ama i nuntakna siangtho, nungak in ah ama nuntakna siangtho pen koi bang in ah kem in Pasian minthangsak thei ding ahi hiam ci in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah nang i na nuntakna siangtho, maw, nungak in ah na nuntakna siangtho, na pumpi siangtho pen na pasal neih ciang na pasal a ding in ah a manpha pen letsong hi. Tua mah bangin ah tangvalte zong na nuntakna siangtho pen zi na neih tak ciang na zi a ding in ah a manpha pen letsong hi. Tua i Lai Siangtho tawh zong kituak hi. Tua ahih manin ah mopawi khawng i bawl ciang a bawng e, a sial e, ci mai ni khawng a sial kisam kei in ah, a vok e, a bang e cihte zong thupi mah e. Deihtak a, bang ci dia, wedding ceremony khawng i bawlte zong thupi mah e. Ahi hang a thupi penpen in ah a siangtho kitenna. Na zi ding, na pasal ding tawh na lungsim khempeuh kipia khen, khensat sitset a kiteng ding hi buang. Maw. Kiteng ding hi buang cin. Siangtho lopi a kiteng cih khawng pen tua mopawi bel thupi peuhmah lo. Tua mopawi thupi peuhmah lo. Tua kitenna mopawi a thupi nangin ah na pumpi uh siangtho takin ah na kiten ding thupi a. Na lungsim uh nang pen Pasian in hong piak ka pasal hi teh, nang pen Pasian hong piak ka zi hi teh ci-a khensat sitset a na kiten ding uh tua pen Lai Siangtho tawh kituak in ah, hih bangin en leng zong tua sangah etlawm zaw bangmah om lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a ban i gen nop lai, Pasian deihna bangci tel ding? Pasian i hong piak mah hiam? Pasian i hong piak ka zi ding mah hiam? Pasian i hong piak ka pasal ding mah hiam? Koi bangah thei thei ding? Maw. Tun pawlkhatte maw lawm ngaih a nei khit mah om kha ding uh ahi ve. Aw, hih pen ka zi ding, ka pasal ding a Pasian i hong deihsak mah hi tam ci-in ah thei nuam kha ding uh ahi. Pasian in hong deihsak mah hi tam cih na theih nop leh thu ngen in. Thu ngen in. Amen. Pasian in hong deihsak lo khat ahih leh na lung hong kilel ding ahi ve. Lampi khat bang lo khat tawh kitelkhial ding, lam bang lo khat tawh kingamla ziau ding hi teh. Pasian in hong deihsak taktak na pasal ding, na zi ding ahih nak leh pen bel kingai semsem ding, ki-it semsem ding, na lungsim kizo semsem ding hi teh. Pasian in hong deihsak lo khat ahih leh pen nang zong nidang a na ngaih zah, na et theih zah en thei lo ding, na lungsim kingamla semsem ding a. Tua dan a bangci dia, kingawm loh nading lampi lamah hong hat semsem ding hi na. Pasian i deihsak, hong deihsak taktak ahih nak leh thu ngenin a ki-ap lecin kinai semsem ding, kinai semsem ding uh cin a, Pasian deihna bangin a kiteng, nupa a suak thei ding nungak tangvalte hi ding hi uh teh ci gen nuam hi ing. Tua ahih manin khangnote in a i theih ding thu thum bek om in a, khatna ah Jesu Honpa le Topa sang. Jesu Honpa le Topa sang. Mi tampi takte in a i hauh khit ciang, pilna i zon khit ciang, a hoih khop ciang i ngah, i tun khit tak ciangin a Pasian thu zong pan ding, thupha bawl pan ding, na hoih sem pan ding ci-in a hong genta sem ha leh, tuni in a ei tapidawte i upna in a piangthak masa ding, piangthak masa ding. Jesu Honpa le Topa sang ding. Tua mah bangin i kitenpih ding nu, i kitenpih ding pa pen na kiten khit uh ciangin a, zi in a pasal i ukna makaihna sungah om ding Lai Siangtho ci ahih manin a, ka pasal i makaihna, ka pasal i ukna nuai-ah om ngap keng na cih leh pasal na neih loh ding hi pah lel hi. Lai Siangtho in gen ahih manin. Cih ciangin a pasal in a zi pen sila bang a bawl ding cihna hi peuhmah lo in a, na pasal kiang, aw, nang pen ka lutang hi cei, maw, nang pen ka lutang hi cei ci-in a, na pasal thu mangin, na pasal zahtak bawlin, pi bawl lecin na pasal in hong it ding hi lo hi. 100% ti cia hi lo. Lai Siangtho a man dan maw? Lai Siangtho a man dan. Tua ahih manin Jesu zong Honpa i san khit tak ciangin a khawl lo in a, ka Topa hi ci-in a, i hihna khempeuh amah ki-uksak leng, amah ki-uksak leng pen Jesu in pen ei hong it lua, hong it lua, hong it lua. Tuk kha leng, hoi kha leng zong pen pa kiang, aw pa aw, zia pa, zia nu, ka tapa hi. A mawhna na maisak in, bangmah na ci ken ci-a, siampi lian pen za tawh Pasian i taklamah tu-in tuni ciang dong hong thumsak in a, nang i nat loh laitakin a, oi, a gina pen pa hi, hong ci den. Na siangtho loh laitakin a, mi hoih hi, hong ci den pen bangzah tan hampha hiam tua pen. Ka Topa hi, ka Topa hi, i cihcih man hi tua. Amen. Nihna, nuntak sung nasep ding khensat ding. Pasian hehpihna tawh America i tun tak ciang bang diak ding na, bang hiam, bang hiam ka kivak cih pen khat lian i hi kei zong nih ciang bang i teel theih ding om ahi ve. Maw. Tuni ciang dong i teel theih kei leh bel, bang hiam cih leh tu laitak dong kibang thei kha mah ni. Ahi zongin tu zawh kum 5, kum 10 ciang kum hong tam semsem leh i tuntan hong kibang nawn lo ding hi. Benefit khawng a ente, 401k pongman a ente, tu zawh kum 10 ciang pen stock khawng a neite, tu zawh kum 10 ciang, tu laitak i kibat hang tu zawh kum 10 ciang, tuaten pen a teng sim bang a hong nei ding a, ka nasep nuamsa leleng e, cia khuadak se lo a, tua i sepna bang, i sepna munah om peuh nel ning e, nai cin ciang lut, nai cin ciang ciah cih thawng tawh a om ziaute pen tu zawh kum 10 ciang a khuadakte tawh tampi tak kikhai ding i hih man, tua ciang i kisik hang kisik bek hi ding a, kisik bek hi ding a, a hun om laitakin ah, tuni in ah nasep, i nuntak sung i nasep ding, i khensat ding, i uk lohpi khawng, nasep ol lele, kithamang e, ci en ziau lo in ah, kei ka benefit ding, kei ka khantoh nading, pilna hong pia nasep hiam, siamna hong piang nasep hiam, benefit ka ngah nang nasep hiam, cihte en in, tua ka nasep pen tu zawh kum 10 ciang ka sem zo lai mah ding hiam, tua ka nasep pen tu zawh kum 10 ciangin ah ken bang siamna ngah ding ka hiam, cihte pawl en in ah, i nuntak sung i nasep ding pen i khensat ding thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh tun America en leng kum 65 bang pha, 70 bang pha ta in ah, leng khawng a sawn laite, an buk khawng a meh a dat laite, kuang a sawpsawp laite, a taisuk a taitote bang hiam cih leh, a khangno lai uh a a sep ding uh khensatna mel nei lo in ah, nuam takah a hun a zang ziaute a tamzaw hiamtang hi ci-in ah, kei ka dotna ciangciang ah, tuma kum 2 lai khawng, kum 1 lai khawng hi inteh. Nupi khat maw, Barbara cih, Reisenberg a tunu bang pen kum 50 phapan in ah retire ta ning ci. Oh, kum 50 phapan bang ci dih ka ci. I already have enough money ci au la. Ka retire le ka sum kicing nei khin ing ci. Aman a hun lap a pen gel khin hi ven. No. Gel khin. Ei pen bel thawh zawh dah lai teng na sep sawm. Tua bang dan ngaihsun lo ding ah bang hun ciang retire ding. Tua ka nasepna panin ah bangci khol ding. Bang tan nak sem ci in ah. America putek pitekte mawtaw hoih hawl zo i cih pen amau a khan lai uh a, a khangno lai uh a, deih taka khuadak in a, deih taka tuatto diudiu, tuatto diudiu in a, a tek a huai ciang vak hiang community khawng a pai in a, volunteer khawng sem in a, a yang sum nei phitphet uh ei ve. A ngaihsun theite maw? A ngaihsun thei lote pen 70 bang pha ta in a, ta Kroger khawng, Walmart khawng ah receipt khawng mah ta, ye. Tua dan hi in a, khangnote a ding in a, tu laitak i nasep ding, i khensat ding, i lungngaih ding ngen nuam hi hang. Thumna, i dam sung i koppih ding. I dam sung i koppih ding pen i zonkhelh a leh, i zonkhelh a leh dahhuai mahmah ding hi. A zon dan ding, a nget dan ding, a kiuh dan ding Lai Siangtho sungah zong om in a, maw, a hun lap in a ngen in, a hun lap in a zong in, a hun lap, a hun a cin tak ciang kiuh in, a zenzen in a ngen man lo, zong man lo hi leh zong nget tawh, zon tawh, kiuh tawh thoi in a, Lai Siangtho deihna bang in a, a ngen, a zong, a kiute i hih theih nading in a, khangnote Topa in mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.